أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къинхетамечу а, комаьршачу АллахӀан цӀарца доладо хӀара. Хастам бу Ӏаламан Эла волчу Далла. Хастам бу Ӏазапхойн ворданаш Ӏожаллица гӀорасиз йинчу АллахӀана. Хастам бу паччахьийн сатийсарш Ӏожаллица доза тоьхна совцийна волчу АллахӀана. Хастам бу Ӏожаллин доккхаллица яккхийра кечйинчу гӀишлонаш чуьра кегийра кешнашка берзийначу АллахӀана. Хастам бу дуьненан серлонашкара лахьтанийн боданашка берзийначу АллахӀана. Хастам бу йоӀаршца а, лайшца а самукъадахарера, нӀаьнешца а, зирхашца а бала хьегаре берзийначу АллахӀана. Хастам бу дааршна а, маларшна а чохь зовкх хьегарера, боьхаллина а, лаьттана а чохь керчаре берзийначу АллахӀана. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. ЦӀена ву и АллахӀ, керстано цунна тӀехь кхуллуш йолчу харцонах. ЦӀена ву и, керстано цунна тӀехь кхуллуш йолчу харцонах. ЦӀена ву и, керстано цунна тӀехь кхуллуш йолчу харцонах. Тхан Веза Дела, Хьо воцчух тешарх цӀена ду тхо, Хьо воцчуьнга сатийсарх цӀена ду тхо, Хьо воцчунна муьтӀахь хиларх цӀена ду тхо, Хьо воцчунна тӀе болх билларх цӀена ду тхо, Хьо реза воцучу хӀуманна собаре хиларх цӀена ду тхо, Хьуна муьтӀахь хилархьама доцучу охьатаӀарх цӀена ду тхо. Хьан сийлахь долчу шина куьйгехь долчуьнга бен дог дахарх а, сатийсарх цӀена ду тхо. Хьан доккхачу возаллех бен кхерарх цӀена ду тхо. Веза тхан Дела, хаддаза лаьттина-кх Хьан диканаш а, тӀаьхьа а, хьалха а тӀеоьхуш лаьтташ ду-кх дуккха а Хьан ниӀматаш. Хьан далар кхачаме ду-кх, дуьззина а ду-кх, массарна а кхочуш а ду-кх. Хьан комаьршалла массанхьа а, хӀоранна а кхочуш яьржина-кх. Хьан ваӀда хили-кх бакъ йолуш. Тхан цхьа а хьашт ма ди Ахь, хӀай Везан Дела, айхьа кхочушданза а, аттанза а, ай тӀехь къинхетаме верг. Тоьшалла до ас, АллахӀ Ша цхьаъ воцург кхин Дела ца хиларца, Цуьнцанне цхьана а къост воцуш, ткъа цхьаъ ву И, Шена дуьхьал цхьа а воцуш. Беркате хьал долуш ву Иза, Шена кхечо цхьаммо кхочушдан цхьа а шен хьашт доцуш. Ницкъ болуш ву И, и лаьтта тӀехь цхьаммо а, я стигланашкахь цхьаммо а гӀорасиз ца веш. Дохон дерг вац Цуьнан хьукма, таллам бен берг вац Цо йинчу кхеланна а, Цуьнан омранна а тӀехь. Шел хьалха хилла кхин хӀумма а доцуш хьалхарниг ву И, Шена тӀехьа кхин хӀумма дуьсур а доцуш тӀаьхьавуьсун верг ву И. Шена тӀехула кхин цхьа а хӀума а доцуш лекхарниг ву И, дерриг а хӀуманна ницкъ кхочуш ву И. Паччахьаллин а, олаллин Да ву И, сийлаллин а, ницкъаллин Да ву И. Ша мел кхоьллина долчу хӀуманна дала а делла, дӀадалар тӀедожийнарг ву И. Ша цхьаъ лийр воцуш дийна вуьсун верг ву И. Тоьшалла до и, вайн эла Мухьаммад цуьнан лай а, цуьнан элчий хиларца, шена халкъах цо хаьржинарг а, цуьнан доттагӀа хиларца а. Шена тӀедиллина элчаналла кхочушдинарг ву иза, аманат халкъе дӀадовзийтинарг ву иза, уммат декъала хин долу хьехарш динарг ву и. Цуьнгахула, оцу Мухьаммад-пайхамарехула АллахӀа гӀайгӀа дӀаяьккхинарг ву и, шена Далла Ӏамал йинарг ву иза, Ӏожаллица догӀучу малико шега кхайкхалца. Делан некъа тӀехь жихӀад динарг ву и, ша дине кхойкхучара шена жоп даллалца. Шена деха дийношкахь а, буьйсанашкахь а Ӏовжочу къохцалгашна тӀехула когаш а бохуш ваьхнарг ву и. ХӀиллийн а, мекарлонан а, алонан гӀарзолгашна тӀехула когаш а дохуш, шен дерриг а дахар дӀадаьхьнарг ву иза. Нийса некъах тилларш а, хьайре хилла хьийзаш берш а нисбан некъ лоьхуш, къахьоьгуш а. Гамвелларг нисвина цо, сингаттаме хиллачун дегӀан там бина цо, кхерамехь верг кхерамазалле ваьккхина цо, бакъонан серло яржийна цо, дикан а, ийманийн а, Дела цхьаъ варан нур даржийна цо, дийнан делкъехь даьржина долу маьлхан нур санна. Сийлахь Дела, пайхамаршна церан умматаш бахьанехь айхьа бинчу бекхамашха уггар диканиг бекхам бе ахь цунах. Элчано хьехамаш дарна а, шена тӀедиллина долу элчанал кхайкхорна а бахьанехь айхьа динчу диканашха тоьлла долу, уггар дезах долу дика де ахь цунна. Сийлахь Веза Дела, къинхетам а, маршо е ахь цунах, беркат совдаккха ахь цунна, цуьнан доьзалшна а де ахь изза, цуьнан асхьабашна а, цунна безначарна а, цунна тӀаьхьабаьзначарна а, цо еанчу нийсонца нисбелла мел болчарна а, цуьнан суннатана тӀаьхьаваьзначунна а, къематде даллалца цуьнан ларраш тӀехь дӀа мел ваханчунна а. Далла хастам бар, Делан элчанна салават диллар дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьехам болор бу вай. Хьехаман цӀе пайхамаран кхалхар аьлла ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху хьехамехь вай дуьйцур ду Мухьаммад пайхамар йиъ дӀакхалхарх лаьцна. Вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Берриге пайхамарший имам ву иза, халкъана юкъара Дала хаьржинарг ву иза. Делах кхийринчерий имам ву и, пайхамаршха тӀаьхьарнаг ву иза. Элчаний эла ву иза. Ламаз дуьззина эцар бахьанехь эхартахь шайна яххьаш а, куьйгаш а, когаш а къегина хилла долчу нехан хьалхаваьнна хир верг ву иза. Къематдийнахь доккха шафаӀат дахийна верг ву и. Эхартахь хастаме меттиган да ву иза. Хьовд татолан да ву иза. АллахӀа шена дог цӀандинарг ву и. Ша хьехор АллахӀа даржийнарг ву и. Шен дерриге къиношха АллахӀа цӀанвинарг ву и. АллахӀа ша дерриге хӀумангахь хастийнарг ву и. Цунна хьекъал хастийна Дала: «ما ضل صاحبكم وما غوى». Шун пайхамар тилла а ма вац, я нийса некъах воьхна а ма вац аьлла. Бакъ луьйриг ву аьлла цӀе яккхарца хастийнарг ву и Дала: «وما ينطق عن الهوى». Цо ца олу шена хеттарг. Цуьнан Ӏилмангахь хастийнарг ву и Дала: «علمه شديد القوى». Ницкъаш чӀогӀа болчо Ӏамийна и. Цуьнан дог хастийнарг ву и Дала: «ما كذب الفؤاد ما رأى». Цуьнан дог шена гиначу хӀумангахь аьшпаш боьттина дац шуна. Цуьнан бӀаьрса хастийнарг ву и Дала: «ما زاغ البصر وما طغى». Цуьнан бӀаьрг тилла а ма бац, я вониг деш ма бац аьлла. Цуьнан дог хастийнарг ву и Дала: «ألم نشرح لك صدرك». Оха хьан дог схьа ца диллина цӀандина. И хьехор лакхадаьккхинарг ву и Дала: «ورفعنا لك ذكرك». Хьо хьехор даздина оха. Берриге хастийна и сийлахь волчу АллахӀа: «وإنك لعلى خلق عظيم». Боккъала даккхий гӀиллакхаш долуш ву хьо. Пайхамарший имам ву иза, АллахӀана везнарг ву и, АллахӀан доттагӀа ву и, АллахӀан гергахь дерриге халкъах уггар сийлахь верг ву и. Ша цхьаъ бен кхин Дела воцучу АллахӀах чӀагӀо ма йо вай, АллахӀа шен халкъах Мухьаммадал шена гергахь сов везнарг кхоьллина ма вац. ХӀай бусалба нах! АллахӀа цхьа а пайхамар ваийтина вац, цу пайхамарега чӀагӀо яйтина йолуш бен. И дийна а волуш Мухьаммад пайхамар валахь, цуьнца ийман дуьллур ма ду, цунна тӀаьхьа а возур ма ву аьлла. ЧӀагӀо яйтиний бен цхьаллиг цхьа пайхамар ваийтина вац дуьнен чу. Вайн Дала Али Ӏимран сурат чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلك إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Цуьнан маьӀна дийр ду вай: АллахӀа пайхамаршкара чӀагӀан барт эцна, ас шуна жайна а, хьекъал а делча, тӀаккха шоьга элча вагӀахь, шоьгахь дерг бакъдеш волуш волу элча, аша цуьнга ийман дилла а деза, цунна гӀо дан а деза аьлла. Цо аьлла тӀаккха, Дала оцу пайхамаршка: «Къобалдой аша, схьаоьций аша цу бехкамашна тӀехь ас шайна тӀебуьллуш болу и мохь?» Цара аьлла: «Къобалдо оха». Цо аьлла тӀаккха: «Тоьшалла де аша, со а ву шоьца санна цхьаьна тоьшашха, аша и тӀелаьцна аьлла шу тӀехь теш ву шуна ша». АллахӀа ваийтина цхьа а пайхамар ма вац, Делан элча Мухьаммад вагӀахь, цуьнга ийман дуьллур ду аьлла цуьнгара чӀагӀо эцна волу, цу пайхамарна тӀедожош бен, Мухьаммадега ийман диллар а, цунна гӀо дар а, цунна тӀаьхьавазар а. Имам Муслимас а, имам Тирмизис а, Ахьмадас дийцинчу Абу ХӀурайратан, АллахӀ реза хуьлда цунна, хьадисехь ду: Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, элира аьлла: «فضلت على الأنبياء بست، أوتيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب». Кхиболчу пайхамаршна ца делла долу ялх хӀума а делла, царел совваьккхина со. Хьалхарниг чулацаме дешнаш делла суна, керстанна кхерам тасарца гӀо а дина суна. Оцу хьадисехь шиъ хьахийна цо шена Дала делла долу. КхидӀа Бухарис дийцинчу хьадисехь догӀу: «ونصرت بالرعب مسيرة شهر، وأحلت لي الغنائم، وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا، وأرسلت إلى الناس كافة، وختم بالنبيين». Цхьана баттахь беш некъан генахь воллушехь, сайн мостагӀчунна кхерам тасарца гӀо дина суна Дала. ХӀонсаш хьанал йина суна, хьалха дӀабахана болу пайхамаршна хӀонсаш хьанал йина а ца хилла, Мухьаммад пайхамар заман чохь бен. Дерриге латта а, цӀений а цигахь Ӏибадат дан мегаш, сужуд дан мегаш дина шена. Дерриге халкъашна а ваийтина ша, хьалхалера пайхамарш цхьацца нахана ваийташ хилла, цхьацца къаьмнашна ваийташ хилла, амма Мухьаммад пайхамар дерриге халкъашна ваийтина ву, цхьа а халкъ юкъара ца долуш. Пайхамаршха тӀаьхьарниг вина а ваийтина ша аьлла. Бухарис а, Муслимас а дийцинчу Абу ХӀурайратан, АллахӀ реза хуьлда цунна, хьадисехь ду, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, элира аьлла: Са а, соьл хьалха баьхкинчу пайхамарший масал муха ду хаьий шуна аьлла. ГӀишло йинчу стагах тера ду шуна шайн масал аьлла цо. И еш волу стаго и гӀишло хаза а товш йина волу. Цунна маьӀигехь цхьа кибишка йиллал меттиг боцург. Ша елла и гӀишло хаза а йина цо, товш йина цо, цунна маьӀехь цхьа кибишка йиллал йолу меттиг йисна цунна. И меттиг йоцург чӀогӀа хаза ю. ТӀаккха наха цунна гонаш а туьйсуш, цунна хазаллех тамаш а беш, олу тӀаккха: и кибишка тӀейиллина елхьара, цу гӀишлонан кхачаме хилар а, хаза хилар а, исбаьхьа хилар ма чӀогӀа дуьззина хир дара, ма чӀогӀа хаза хир яра-кх и тӀаккха, олий наха олу. Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, аьлла цул тӀаьхьа: ткъа со ю шуна и кибишка, пайхамаршха тӀаьхьарниг а ву шуна ша аьлла. Имам Муслимас, имам Абу Даудас, имам Ахьмадас дийцинчу Абу ХӀурайратан, АллахӀ реза хуьлда цунна, хьадисехь ду, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, элира аьлла: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأنا أول من ينشق عنه الأرض، وأنا أول شافع ومشفع. Къематдийнахь Адам-пайхамарий тӀаьхьенан эла хир ву ша. Дуьххьара сайна каш схьадоьллун дерг ву ша. Дуьххьара шафаӀат дийр дерг а, сайна кхечарна шафаӀат дан бакъо лур ерг ву ша, аьлла, Делан салам хуьлда Делан элчано дийцина цу хьадисехь. ХӀай АллахӀан лайш, цу дийнахь Мухьаммад-пайхамарий гӀайгӀа, сингаттам совъяьлла хир ю чӀогӀа, дерриге халкъан сингаттамехь хир ву иза. Цул а сов Дала дин кхайкхо бахкийтина болу пайхамаршна а, элчанашна а цхьана сингаттамехь, гӀайгӀанехь хир ву иза. ХӀунда аьлча царна хӀун дийр ду ца хууш. Малх кортаношна улле балийна хир бу цу дийнахь, цунна бовхалло а, цунна йовхаллин чӀагӀоно а кхехкош хьеша хир ду нехан, Дала лардойла вай цунна йовхо Ӏовшарах. Жоьжахати махьшар майдан тӀе схьаялор ю Дала, тесна 70 эзар дирста а йолуш, хӀора дирст 70 эзар малико каралаьцна сецош а, и жоьжахати юхаийзош а йолуш. Муслимас дийцинчу Ӏабдулла бин МасӀудан хьадисехь дийцина ма-хиллара, цу жоьжахатина и халкъаш хьагур ду, и халкъаш цунна хьагинчу хенахь узар дийр ду цо, дорца угӀарца Ӏахар ю иза, АллахӀа шайна оьгӀазвахийтина болчу нахана оьгӀазъяхана. АллахӀана Ӏеса хилла болчу нахана оьгӀазъяхана Ӏахаш хир ю иза, боху, цу дийнахь. Халкъашна цу куцехь и жоьжахати гича хӀун хир ду аьлла хета шуна? ХӀун хир ду аьлла хета вайна, халкъашна оцу кепара и жоьжахати гича? Дала кхоьллинчу халкъах цхьанне шен когаш тӀе дӀахӀотта ницкъ кхочур бац цу дийнахь. Цхьаллиг цхьаъ шен когаш тӀе хӀотталур волуш вац цу дийнахь. Когаш чуьра массеран синош дӀадевлла хир ду, когаш лехна хир ду, дерриге адам голашна тӀедоьжна Ӏаш хир ду. وترى كل أمة جاثية. Цу дийнахь хӀора адам голашка доьжна гур ду хьуна. Аят ду и сийлахь волчу АллахӀа Джасия сурат чохь 28-гӀа билгалдаьккхина. وترى كل أمة جاثية. Цу дийнахь хӀора адам голашка доьжна гур ду хьуна. Цу кхераме халчу дийнахь, цу Ӏазапечу дийнахь, АллахӀа кхоьллина халкъана а, цунна лайшна а гӀайгӀанехь хир ву иза, баланехь хир ву иза, сингаттам совбер бу цунна, тӀаккха эр ду наха: хаза нехан санна нехан сингаттам совбаьлла хир бу, элча а хир ву иштта царна сингаттаме, амма халкъ шайна сагатдеш хир ду. ТӀаккха эр ду цу наха вовшашка: вайгахь долу инзаре хьайре дина лаьтташ долу хьал ца го шуна, вайга кхаьчна долу Ӏадош болу бала ца го шуна, Делега вайн шафаӀат деха стаг вуй хӀунда ца хьовсу вай? Делега вайн шафаӀат дан цхьаъ лаха хӀунда ца лоху вай аьлла. ТӀаккха адамаша пайхамарна тӀаьхьавдур ду боху. Пайхамарна тӀаьхьавдур ду боху аша Бухарис а, Муслимас а, Ахьмадас дийцинчу Абу ХӀурайратан хьадисехь ма-аллара. И хьадис дуьйцур ду вай. Наха вовшашка эр ду боху оцу хьадисехь: вайгахь дерг ца го шуна, вайга кхаьчнарг ца го шуна, Делега шафаӀат дан цхьа а вуй хӀунда ца хьовсу вай? ТӀаккха Адам-пайхамарна, Делегара маршо хуьлда цунна, тӀе а баьхкина эр ду цара: «Ва Адам, адамаллин да ма вара хьо, АллахӀа шен шина куьйгаца кхоьллина, шен рухьах хьайн чу са кхоьллина ма вара хьо, шен малайкашка хьайн сужуд дайтина ма вара хьо, вайгахь дерг ца го хьуна, вайга кхаьчнарг ца го хьуна, хьайн Делега тхуна шафаӀат дан бакъо ялар дехахь, Дийхахь цуьнга хьайна тхуна шафаӀат дайта, алахь цуьнга аьлла. ТӀаккха Адам эр ду: Сан Дела тахана оьгӀаз вахана ву, оццул чӀогӀа оьгӀаз хӀокхулла хьалха цкъа а вахана а вац иза, оццул чӀогӀа оьгӀаз кхулла тӀехь цкъа а ваххане гӀур волуш вац и. Доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волуш сайн Дела Ӏеса хилла со, со Ӏеса хилар бахьана долуш ялсамани чуьра ара а яьккхина со. Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ! КӀелхьара муха даккхар дара теша ас хьо аьлла, ша-шен дегӀан дуьхьа мохь тухур бу боху Адам. Дуьло кхечунна тӀе гӀо эр ду цо тӀаккха шен дегӀан хӀун дийр дара теша аьлла, ша аьлла ваьллачул тӀаьхьа, Нухь-пайхамарна тӀе гӀо аьлла. ТӀаккха Нухь-пайхамарна тӀе а баьхкина эр ду цара: «Ва Нухь, АллахӀа латта тӀе бахкийтинчу элчанашха дуьххьарлерниг ма вара хьо, хьайн Далла шукар дукха деш верг ву аьлла, Дала хьайн цӀе а яьккхина, билгалвина хастийнарг ма вара хьо. Хьайн Делега тхуна шафаӀат дайтар дехахь, вайгахь дерг ца го хьуна, вайгахь болу бала ца го хьуна, вайга кхаьчнарг ца го хьуна». ТӀаккха эр ду Нухьас, Делегара маршо хуьлда цунна: «Сан Дела, тахана оьгӀаз вахана ма ву, оццул чӀогӀа оьгӀаз хӀокхулла хьалха цкъа а вахана а воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀаз кхулла тӀехь цкъа а ваххане гӀур а воцуш». «Кхин цхьа хӀума а ду», — аьлла цуьнга, цаьрга Нухьас. «Дала жоп лур долуш цхьа доӀа дара шен, и доӀа дуьненахь а сайн къоманна дина ас, ас и доӀа дина сан къам хӀаллакдина Дала. Сан ду яхууш цхьа доӀа дара шен, и доӀа шен хӀинца дац шен дӀадаьлла карара доӀа. Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, эр ду боху цо тӀаккха. Муха кӀелхьардоккхур дара теша хьо аьлла, ша-шен делхьан дегӀан воьлхур ву боху. Дуьло кхечунна тӀе гӀо, дуьло Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман тӀе гӀо, Делегара маршо хуьлда цунна. Цунна тӀе гӀо эр ду боху тӀаккха Нухь-пайхамарс. ТӀаккха ИбрахӀиман, Делегара маршо хуьлда цунна, тӀе а баьхкина эр ду цара: «Ва ИбрахӀим, АллахӀан доттагӀа ма вара хьо, хьо АллахӀан элча а ма вара, вайгахь дерг ца го хьуна, вайга кхаьчна долу инзаре хьал, йоккха хало а ца го хьуна». ТӀаккха ИбрахӀима, Делегара маршо хуьлда цунна, эр ду: «Сан Дела тахана оьгӀаз вахана ву, оццул чӀогӀа оьгӀаз хӀокхулла хьалха цкъа а вахана а воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀаз кхулла тӀехь цкъа а гӀур воцуш». Цул тӀаьхьа ша дуьненахь аьлла болу кхо аьшпаш хьахор бу цо, Бухари жайни чохь и дийцина ма-хиллара, тӀаккха эр ду цо: «Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, кӀелхьара муха доккхур дара теша ша хьо?» аьлла. Кхечунна тӀе гӀо эр ду боху тӀаккха ИбрахӀим-пайхамаро, Муса-пайхамарна тӀе гӀо аьлла. Мусан тӀе а баьхкина эр ду цара: «Ва Муса, хьо АллахӀа дерриг а халкъана юкъара шена хаамаш а, къамелаш а дӀакхайкхо хаьржина ваийтинарг ма вара, вайгахь дерг ца го хьуна, вайга кхаьчнарг ца го хьуна, хьайн Делега тхуна шапаӀат дан бакъо ялар дехахь». ТӀаккха Мусас, Делегара маршо хуьлда цунна, эр ду: «Сан Дела тахана оьгӀаз вахана ву, оццул чӀогӀа оьгӀаз хӀокхул хьалха цкъа а вахана а воцуш, оццул чӀогӀа оьгӀаз кхулла тӀехь цкъа а вахане гӀур а воцуш, ас сайга ве аьлла омра дина доцуш волу стаг вийна дуьнен чохь. Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, муха кӀелхьардоккхур теша хьо?» аьлла, иза эр ду боху Муса-пайхамарс. ТӀаккха эр ду боху цо кхечунна тӀе гӀо аьлла. Ӏийсан тӀе гӀо, Делегара маршо хуьлда цунна, цунна тӀе гӀо эр ду цо. ТӀаккха Ӏийсан тӀе а баьхкина эр ду цара: «АллахӀан Рухьун ма вара хьо, цо Мареме кун аьллачу дашах хилла цуьнан калимат ма дара хьо, вайгахь дерг ца го хьуна, вайга кхаьчнарг ца го хьуна, хьайн Делега тхуна шапаӀат дан бакъо ялар дехахь». ТӀаккха Ӏийсас, Делегара маршо хуьлда цунна, кхин цхьа а хӀума а ца олуш эр ду: «Ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, муха кӀелхьардоккхур дара теша хьо?» аьлла. Кхечунна тӀе гӀо, Мухьаммадан тӀе гӀо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, аьлла, Ӏийса-пайхамаро Мухьаммад-пайхамарна тӀехьовсор бу уьш боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала дукха везначу Мухьаммадас, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, дийцина тӀаккха. Цо дийцина: «Цул тӀаьхьа махьшар майданахь суна тӀе богӀур бу уьш», аьлла цо. «Суна тӀе богӀур бу уьш, хӀора элчано а, хӀора пайхамаро сан дегӀ бохуш мохь аьллачу хенахь, хӀора пайхамаро ша-шен дегӀан дуьхьа сагатдечу дийнахь», элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, дийцина. Суна тӀе а баьхкина эр ду цара: «Ва АллахӀан элча, хьо пайхамаршка тӀаьххьарниг ма вара, доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀан элча а ма вара, АллахӀа берриге пайхамаршна тӀехь вазвина кхоьллина а ма вара хьо, хьайна хьалха хиллачу а, тӀехь хиндолчу а къиношна массарна а гечдина а ма вара хьо. Ва Делан элча, вайгахь дерг ца го хьуна, вайга кхаьчнарг ца го хьуна, хьайн Делега тхуна шапаӀат дан бакъо ялар дехахь», аьлла, Далла дукха везначу, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхидӀа а дийцина. Хьала а гӀаьттина эр ду цо: «ХӀаъ, ас дийр ду иза, ас дийр ду иза, тӀаккха Делан Ӏаршана кӀела а вохур ву со. Доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀан сужуде гӀур ву со. Циггахь АллахӀа хастам бар дешнаш а, ша исбаьхьа хазахестор дагатосур ду суна, соьлла хьалха цхьанне дагатесна а доцуш долу. ТӀаккха мохь тухур бу доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀа. Цо эр ду: „ХӀай Мухьаммад, хьалаайба, Хьалаайба хьайн корта, деззарг дехалур ду хьуна, шапаӀат дайтар а дехахь хьайна, шапаӀат а дойтур ду хьоьга. ТӀаккха Далла дукхавезначо эр ду: Сан Дела, соьх шапаӀат да вийр ву аьлла, ваӀда ма йинера ахь, сайн халкъана шапаӀат дайтахь соьга, аьлла, Деле дехар дийр ду цо. ТӀаккха доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀа эр ду: Хьалаайба хьайн корта, хьалаайбало, хьалагӀатта, шуна юкъахь кхел яр дӀадоло воллу ша. Ма бакъ ву-кх, ма нийса боху-кх сийлахь волчу АллахӀа: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оха хьо Ӏаламашха къинхетам бархьама бен вахийтина а вац. Цу маьхьшар майданахь пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, доккха шапаӀат дийр ду. ШапаӀат дийр ду цо маьхьшарахь лаьттачу дерриге а халкъана. И доккха шапаӀат доллучу ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀега шен халкъана, шен лайшна юкъахь кхел яр дехар хир ду. Кхел яр дехар хир ду 50 эзар шарахь лаьттина оцу маьхьшар майданахь кӀадделла долчу халкъана, барт хатта ца болош, барт хаттахьара аьлла, Делега, халкъана, Далла юкъа а ваьлла, Делега шапаӀат дайтар доьхур ду цо, и шапаӀат ду цо дуьххьара деш дерг. АллахӀан везнарг хилла иза. АллахӀе доттагӀа ву иза. Доллучунна ницкъ кхочуш а, сийлахь воккха а волчу АллахӀан гергахь халкъах уггар везнарг ву иза. Далла дукха везна волу Мухьаммад нийсо яржош хьийзина, шена тӀе хӀара сурат доссалца. Дика ладогӀаш, хӀай АллахӀан лайш, шайн лергаш а, дегнаш а схьа а делле. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. АллахӀегара гӀо, толам беача, хьуна нах тобанашкахь АллахӀан дине оьхуш гича, ткъа тасбихь делахь, хьайн Далла хастам беш, Цуьнга гечдар дехалахь, Иза тоба къобалдеш ву хьуна аьлла. И сурат доссалца, Делан дин даржочуьра ца соцуш, дийнахь, буса къахьоьгуш аьлла, Делан салам хуьлда Делан элча. ТӀабаранис дийцина, Джабир бин Ӏабдуллас дийцира аьлла хьадис. Джабирас элира аьлла: хӀара сурат пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, тӀедоьссинчу хенахь, пайхамаро Жабраил-малике, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаьттина: «ХӀай Жабраил-малик, и сурат доссадарца сайн Ӏожалла тӀекхаьчна хилар хаам бина го-кх суна», аьлла. Жабраил-малико элира цуьнга: «وللآخرة خير لك من الأولى». Эхарт гӀолехь ду хьуна дуьненал а. Бакъдолуш, пайхамара, АллахӀегара къинхетам, маршо хуьлийла цунна, хӀижрат дина 11-гӀа шарахь, РабиӀул-Аввал беттан юьххьехь, РабиӀул-Аввал беттан дӀаболабелла цунна юьххьехь, пайхамар ша могуш ца хилар а, чӀогӀа шена коьрте лазар далхо вуьйлира. Цо дуьххьара и лазар далхо долор БакъиӀул-ГӀаркъад олучу метте ваханчу хенахь дуьйна хиллера. Хьадисехь билгалдина ма-хиллара, Ибну Исхьакъас а, ТӀабакъат жайни чохь дийцина цо, Ибну СаӀдас, Ибну Журайрас, Ибну Касирас, имам Ахьмадас, Абу Даудас, уьш боцу кхечара а дийцина. Делан элчано, Делера къинхетам, маршо хуьлийла цунна, лай волчуьра маьрша ваьккхина Абу Мувайхибас дийцинчу хьадисехь. Абу Мувайхибас хьадуьйцу вайна хӀинца и хьадис. Делан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, буьйсанна цхьанхьа вахийтинера ша. Цо элира шега: «ХӀай Аба Мувайхиб, сан Дала соьга омра дина-кх БакъиӀ кешнашкахь болчу нахана гечдар деха аьлла, соьца цхьаьна волахь а», аьлла. Аба Мувайхиб шеца цхьаьна волахь а элира боху Делан салам хуьлда Делан элчано. Аба Мувайхибас боху, Делан элчанца цхьаьна, Делера къинхетам, маршо хуьлийла цунна, ваханера ша. Цу кешнашна юккъе ша дӀахӀоьттича, БакъиӀ кешнашкахь болчу охӀланига салам а делла, элира цо: «السلام عليكم يا أهل المقابر، هنيئا لكم ما أصبحتم فيه مما أصبح الناس فيه، أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم، يتبع آخرها أولها، وآخرها أشر من أولها». Делегара маршо хуьлда шуна, хӀай кешнийн охӀла! Шу кхаьчна йолу меттиг тамехь а, аьхна а хуьлийла шу. Питанаш тӀаьхьалгӀанакх Ӏаьржачу буьйсанна боданаш санна, питанаш совдолу доладелла-кх дуьнен чохь, Ӏаьржа буьйсанна тӀебогӀуш болу и буьйсанна боданаш санна, аьлла цо. ТӀаьхьарнаш хьалхарчарна тӀе-тӀе тӀеоьхуш лаьтташ ду-кх и питанаш, царех тӀаьхьарнаш хьалхарчарел чӀогӀа гӀо долуш. Абу Мувайхибас дуьйцу, тӀаккха соьга а хьаьжна, элира цо: «Аба Мувайхиб, суна харжам белла-кх, я дуьненан хазнийн догӀанаш а, и мел лаьтта цу чохь вахар, цул тӀаьхьа ялсамани чу вахар харжа боху соьга, я хӀинца Далла дуьхьал а вахана, ялсамани чу кхачар, хьайна дезарг харжа боху соьга». ТӀаккха сиха Аба Мувайхибас элира боху: Ва Дела аьлча, дуьненан хазнин догӀанаш а харжий, и мел лаьтта цу чохь вахар а харжий, цул тӀаьхьа ялсамани чу кхаржар харжахь, хӀай Делан къедара боху элчано, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, валлахӀи, Аба Мувайхиб, аса сайн Далла дуьхьал вахар харжур ду. Сайн Далла дуьхьал вахар хаьржи ас. Аба Мувайхибас дуьйцу тӀаккха. ТӀаккха цу Бакъиъ кешнийн охӀлан гечдар дийхира цо. Цул тӀаьхьа оцу кешнийн охӀлан гечдар а дехна, Ӏайшатан, АллахӀ реза хуьлда цунна, хӀусаме вирзира и. ХӀусаме дӀавирзинчу хенахь, цунна хӀусаме дӀакхаьччу хенахь, Ӏайшат карийра цунна бохуш Ӏаш: «Сан корта, сан корта, ва Делан элча, ма чӀогӀа корта лозу хьоьга ша, ма инзаре чӀогӀа корта лозу-кх шен», аьлла. ТӀаккха пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, шен сий долу корта схьа а лаьцна, элира цуьнга: «Сов ма ву, валлахӀи, Ӏайшат, сайн корта лозуш, ма чӀогӀа корта лозу-кх сан», аьлла. Ӏайшат, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, цо шен корта лозу аьлча, шен лозуш болу корта а бицбелла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, лазарш тедеш долу доӀанаш деша йолаелира. Бухарис Сахьихь жайнахь дийцина Ӏайшатан, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хьадис. Цо аьлла-кх: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى نفث على نفسه بالمعوذات فمسح بها على جسده، فلما اشتكى في مرضه الذي توفي فيه طفقت أنفث على نفسه بالمعوذات ومسح بيده الشريف على جسده». Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена лазар деача, муӀаввазаташ а доьшуш, дарба тедеш долу сураш ду уьш: «قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق», царах муӀаввазаташ олу. Иштта деша а доьшуш, ша могуш волчу хенахь, жима шена лазар деачий, тӀе мох а тухуш, шен куьг дегӀан тӀе а хьокхуш, шена дарба деш хилар. Цунах дӀакхелхина долу лазар деанчу хенахь, ас туьйхира муӀаввазаташ а доьшуш цунна тӀе мох, цунна сий долу куьг цунна шен-шен дегӀан тӀе а хьокхуш, аьлла, Ӏайшас дуьйцу. Маликас дийцинчу дийцарехь хьадисехь деана ду: «رجاء بركة يد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчан куьг дара ша, цунна шен дегӀан тӀе хьокхуш дерг, АллахӀан элчанан куьйгера беркат даларе сатуьйсуш и пайхамар волу дела. Муслимас дийцинчу хьадисехь кхечанхьа деана а ду: «لأن يده أعظم بركة من يدي». Цуьнан куьг сан куьйгалла беркат шегахь доккха долуш долун дела, цуьнан куьг дара ша тӀехьоькхуш дерг аьлла. Далла дукха везначун куьг цунна шен дегӀан тӀе а хьокхуш, цо муӀаввазаташ а доьшуш, дарба деш хилла цунна, амма Делан элчанан, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлийла цунна, лазар а, бала хьегар а, чӀагӀдалар а бен лагӀлуш ца хиллера. ТӀаккха пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, ара а араваьлла, шен зударийн хӀусамашка чугӀула, иштта го тесира цо, чуьра ара а ваьлла, и лазар шена доллушехь. Маймунат бохуш цхьа хӀусамнана хилла цунна, АллахӀ реза хуьлда цунна, цунна хӀусаме кхаьччу хенахь лазар чӀогӀа чӀагӀделира цунна, чуьра араволуш хиллачул а. ТӀаккха шен зударий схьагулбира цо, схьагулбина цаьргара пурба даьккхира цо, шен дарба Ӏайшатан хӀусамехь лело пурба лахьара аша аьлла. Цунна хӀусамнаношха уггаре цунна дукха езнарг хиллера и. Цара массара а пурба делла цунна, шен дарба Ӏайшатан хӀусамехь дайта аьлла. Далла дукха везнарг Ӏайшатан хӀусаме дӀавахара юха, лазаран чӀагӀаллин ваха а ца луш, Ӏаббасана а, Ӏелина а тӀе а туьйсуш, Дела реза хуьлда цу шинна. Ӏайшатан хӀусамне дӀакхечира и, лазар чӀогӀа чӀагӀделла а долуш. Асхьабаш кхерабелла хилла, асхьабаш чӀогӀа гӀайгӀане, сингаттаме хилла дӀахӀиттина хилла, берриге нах чӀогӀа синтем байна хьийзаш хилла цигахь, Делан элчанна цхьа хӀума хилла, шаьш цунах къастарна кхоьруш. Цаьргахь лаьтташ долу синтем байна а, гӀайгӀане хилла а долу и хьал шена хиъча, Делан элчано, Делегара къинхетам, маршо хуьлда цунна, аьлла: «ВорхӀ китт хи доццу шена тӀе», аьлла. ЦӀоканах еш цхьа хи чу дуттуш хӀума хилла-кх, китт олу цунах, нохчаша, гӀазкхаша бурдюк олу цунах, и ворхӀ хӀуманна чохь хи тӀе доццу шена аьлла. Бухарис далийначу Ӏайшатан хьадисехь дуьйцуш ма-хиллара, оха и тасс чу вахьа хаийра, и тасс пайхамаран хӀусамнана ю Хьафсат, Хьафсате хилла ду иза, оцу Хьафсате тасс чу вахьа а хаийна, и хи цунна тӀедоьттира шаьш ворхӀ китт. ТӀаккха шен куьйгаца хи чу йина, элира элчано: «قد فعلتن، قد فعلتن, доьттина аша, доьттина аша», аьлла. Ибну Исхьакъас дийцинчу кхечу хьадисехь деана а ду, цаьрга юха-юха элира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «حسبكم، حسبكم الكفاءة», аьлла. Тоьар ду шуна, кхачам бу шуна аьлла. Хи тӀедоьттича, пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, шен дегӀ хӀайтта аьлла хийтира, каде хийтира цунна, тӀаккха шен корта дӀа а бихкина, чӀогӀа хӀуманца дӀа а бихкина, асхьабаш болчу аравелира и. Уьш Делан элча цомгуш хиларна чӀогӀа кхерабелла а, гӀайгӀане хилла а, синтем байна а, цунах шаьш къаста дезарх кхерабелла а болуш. Уьш болчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а ваьлла, минбар тӀе хьалаваьлча, берриге асхьабаш го бина тӀегулбелира Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу минбар тӀе хьала а ваьлла, царна хьехам бина цо. Хьехам дӀаболош АллахӀан хастам бинчул тӀаьхьа, шен салават а диллина, Ухьуд-гӀазотехь дӀакхелхинчарна гечдар а, царах къинхетам бар а дехна цо Деле, царна къинхетам бар а, царна гечдар а дехар къаьсттина дукха а дина цо оцу минбар тӀехь. ТӀаккха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай нах, — аьлла, — сан Ӏожаллин хан герга еана, со шуна тӀехь теш ву, са а шу вовшахкхетар долу меттиг ялсамане чуьра хьовз олуш долу татол ду. ХӀокху со лаьттачу меттера дуьйна гуш ду-кх шена и хи». Цул тӀаьхьа аьлла цо: «ХӀай нах, АллахӀа шен лайшца цхьана лайна харжам кховдийна, хьайна дезахь дуьне харжа боху цо цуьнга, хьайна дезахь дуьхьал АллахӀан гергахь дерг харжа боху цо цуьнга, цу лайно АллахӀан гергахь дерг хаьржина», — аьлла цо аьлла. И дешнаш цо олуш ма-хезнехь, Абу Бакар велхаваьлла, Абу Бакар Сиддикъ велхаваьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна. Велхаре аз гуттар а чӀагӀделла цунна, хиъна хилла цунна шега и харжам кховдийнарг АллахӀан элча вуйла. Шен ши куьг минбар тӀехь волу Делан элчанна тӀе хьала а кховдийна аьлла цо: «Тхан хьоме Делан элча, хьан дуьхьа тхайн дайша дӀабала кийча ду-кх тхо, хьан дуьхьа тхайн наной дӀабала кийча ду-кх тхо, хьан дуьхьа тхайн бахамаш дӀабала кийча ду-кх тхо, хьан дуьхьа тхайн догӀмаш, тхайн синош дӀадала кийча ду-кх тхо, ва Делан элча», — аьлла, элира Абу Бакар Сиддикъа. Кху воккхачу стага Абу Бакар лелочух цецбевлла хьийзаш хилла асхьабаш. Цунна тӀе а гулбелла, цара аьлла: «Элча къамел деш ву, шена дуьне я эхарт къастаде аьлла харжам белча, АллахӀан гергахь дерг хаьржина волчу цхьана лайнах лаьцна. Ткъа хӀара воккха стаг стен воьлхуш ву?» — бохуш, цунах кхеташ ца хилла уьш. Амма Абу Бакарна асхьабашха уггар дика вевзаш хилла Делан элча. И харжам шена кховдийнарг Делан элча хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна хилла цунна. Цундела нах шена тӀе а хӀуьттуш, воьлхуш хилла и Абу Бакар, АллахӀ реза хуьлда цунна. Делан элчано аьлла тӀаккха: «Меллаша воьлха, минбар тӀера охьа мохь тоьхна, меллаша воьлха, Абу Бакар», — аьлла. «ХӀай нах, — аьлла, — суна асхьабал дарца уггаре кӀадвелларг а, шен даьхни ца кхоийнарг а Абу Бакар ву шуна», — аьлла. «Шух муьлххачунна а гӀон дакъа а лаьцна, цхьацца совгӀат а дина Абу Бакар воцучунна. Цунна гӀо дар а, совгӀат дар а сийлахь везачу АллахӀана дитина вай. Делан лайшах айса цхьаъ доттагӀа лоцурна велхьара, Абу Бакар сайн доттагӀа лоцур ма вара ас. Делахь а тхойшинна юкъахь вежаралла а ду, асхьабалла а ду». «ХӀай нах, — аьлла тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, — маьждиган чу йолуш йолу дӀа ерриге неӀарш гой шуна», — аьлла цаьрга. «Тахана дуьйна ерриге неӀарш дӀакъовла Абу Бакарин неӀ йоцург, Абу Бакариниг Ӏадйита хӀокху маьждиг чу йолуш йолу неӀ», — аьлла. Цул тӀаьхьа цаьрга шен бӀаьрг тухуш хьаьжна иза. Хьадисашкахь дийцина ма-хиллара, леррина шен къамел сацийна асхьабашка иштта бӀаьрг тухуш хьажа воьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Баззарас дийцина ду цхьа хьадис. Цаьрга хьаьжира аьлла и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьаьжча, цул тӀаьхьа Ӏа ца велла, ша вилхина дӀавахара боху Делан элча цу минбар тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Асхьабаш, АллахӀ реза хуьлда царна, билхина дӀабахара боху цунна тӀаьхье. ТӀаккха цаьрга элира цо: «АллахӀа гӀо дина шуна шуна, АллахӀа рицкъа а делла шуна шуна, АллахӀа чӀагӀдина шуна шу латта тӀехь. Ас АллахӀан Ӏазапах ларло боху шуна, шуьга кхин хӀума ца боху суна. Со шуна шу вочух ларда а, тӀаккха шу вочух муха ларделла деза билгалдеш веана хьехамча ву шуна», — аьлла цаьрга элчано. Цул тӀаьхьа, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, Делан элчано элира: «Соьгара салам-маршалла дӀало, таханчу дийнера къематде кхаччалца сан дин лелош, суна тӀаьхьа возуш а дӀа мел веана волчу стаге». Цул тӀаьхьа мел ледар хилла, билхина дӀабахара боху пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. Элча шен хӀусаме вахара. Ӏаббасана а, Ӏелина а тӀе а тийжаш, цаьршинна тӀехула куьг даьккхина чу вахана хилла, и ша ваха ца луш, оццул лазар чӀогӀа хилла цунна. Ӏаишатан, Дела реза хуьлда цунна, хӀусаме кхечира и, лазар чӀагӀлуш лаьтташ хилла цунна хӀусаме дӀакхаьчча кхиъ тӀе, цамгар сов йолуш лаьтташ хилла цунна, дагара алсам даьлла хилла цунна. Ӏаишата, Дела реза хуьлийла цунна, дуьйцу: Ӏабдуллах бин МасӀуд веара боху, иштта цунна лазар сов даьлла а долуш. Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина ма-хиллара. Ша чу ваьлча, пайхамаран, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, дагар чӀагӀлуш а, сов долуш карийча, цо хаьттира боху: «ХӀай Делан элча, ма чӀогӀа цомгуш хилла-кх хьо». ТӀаккха Делан элчано элира цуьнга: «Бакъ ду-кх иза, хӀай Ӏабдуллахь», — аьлла. «Шух шиъ стаг цомгуш хуьлуш санна, чӀогӀа цомгуш хуьлу-кх ша цхьаъ», — аьлла. Ӏабдуллахьас хаьттира боху: «ХӀай Делан элча, хьуна шозза сов яьлла хуьлуш дуй и тӀаккха?» — аьлла. Цо элира боху: «Ду, Ӏабдуллахь», — аьлла. «Цхьа а бусалба стаг вац хьуна, шена цхьа зе кхеташ волу, цунна Ӏотталуш берг баӀ бен бацахь, и бахьанехь цунна тӀера АллахӀа къинош дӀадохуш бен, дитта тӀера гӀаш охьаэгарах терра». Ӏайшатас, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу тӀаккха. АллахӀан элча шен некха тӀе дӀатовжийна Ӏаш йолуш, Бухарис дийцинчу хьадисехь хьахийна ма-хиллара, Ӏайшатас аьлла-кх иза Бухарис дийцина долчу хьадисехь, и лечу хенахь со охьахиира аьлла, ша охьахиира боху, АллахӀан элчан корта сайн некхан тӀе а товжийна. ТӀаккха шен карахь сивак йолуш чувелира Ӏабдуррахьман бин Абу Бакр. И чуваьллачу хенахь, элча гира шена, хабар дуьйцуш ца хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча гира шена аьлла цо чуваьлла волчу оцу Ӏабдуррахьмане хьоьжуш. Цунна карара сивак езаш хилар хиира шена аьлла. ТӀаккха элира ас: «ХӀай АллахӀан элча, сивак схьа а эций, схьалой ас хьуна?» аьлла. Шен коьртаца «хӀаъ» аьлла, хиташ йира Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. КхидӀа Ӏайшатас дуьйцу, цуьнгара и сивак схьаийцира ша, и сивак кӀад а йина, тӀаккха цергехь хьакха томе а ерзийна, тӀаккха АллахӀан элчанега, АллахӀан къинхетам, маршо хуьлда цунна, дӀакховдийра ша и сивак. И сивак хьаькхира цо, цул хьалха хьокхучул гуттар а чӀогӀа хазйина а хьокхуш. ТӀаккха цуьнгара сивак схьа а эцна, айса а хьаькхира ас и сивак. Цуьнан дуьненахь дисинчу дийношха, тӀаьххьарчу дийнахь а, эхарта и дӀавоьдуш долчу дийношха, дуьххьарлерчу дийнахь а, цуьнан багарий, шен багарий туй вовшахкхетта дара тӀаьххьарлера оцу дийнахь, боху цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамаран йоӀ ФатӀимату Захра олуш йоӀ хилла цунна. ФатӀимату Захра, АллахӀ реза хуьлда цунна, чу елира боху. Делан элчанна чӀогӀа дукха езаш йоӀ хилла иза, нахах уггаре а цунах терниг хилла иза. И валар шена уггаре а дазделларг хилла иза, цуьнан йижарий Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхалхале хьалха берриг дӀакхелхина хилла. ФатӀимату Захра и могуш волуш и волче чу еача, Делан элча цунна хьалагӀоттуш хилла, цуьнан шина бӀаьрг юккъе барт а боккхий, ша хиъна Ӏачу метте охьахаош хилла цо и ФатӀима шен йоӀ. Амма Делан элча тахана шен дегӀехь хьалагӀатта гӀора долуш вац. Ша чу яьлча, чӀогӀа чӀагӀделла лазаран балано хьийзош шена и карийча, цунна тӀе а кхетта, берташ а догӀуш, догӀан хьесапехь бӀаьргара хиш охьа а йохуш, елха хӀоьттина иза. Мохь а олуш: «ХӀай сан да, хӀай сан да, хӀай сан да», — аьлла, кхузза аьлла цо, хьоьгахь йолу хало, хьоьгахь болу бала. Пайхамара цуьнга элира: «ХӀай ФатӀимат, таханчул тӀаьхьа хало хир яц хьуна хьан дена, таханчул тӀаьхьа бала хир бац хьуна хьан дена», — аьлла. ТӀаккха пайхамара, АллахӀан къинхетам, маршо хуьлда цунна, цуьнан лерг улле а таьӀна, къайлаха цхьа хӀума элира оцу ФатӀимате. Йилхина дӀаяхара ФатӀима цо и аьллачу хенахь шега. Йилхина дӀаяхара и. ДӀаяханчу хенахь цунна юххера дӀаяьлча, схьа а кхайкхина юха, цуьнан лерг улле а таьӀна, юха а цхьа хӀума элира Делан элчано цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ела хӀоьттира иза. Дуьххьара елхар а, шолгӀа елар а хӀун дара хьан аьлла, шега хаьттинчу хенахь цо аьллера. Дуьххьара лерг таьӀча цо шега элира: «Цу лазарах валар хир ду хьуна шен», — аьлла. ТӀаккха йилхира ша. ШолгӀа лерг таьӀначу хенахь элира цо шега: «Шена гергарчу нахах уггаре хьалха шена тӀаьхьа йогӀуниг хьо ю хьуна», — аьлла. ТӀаккха елаелира ша, аьлла. ТӀаккха цунах кхаъ хилира шена. ТӀаккха ела ца елча, Ӏа ца елира ша, аьлла. Кхечу хьадисехь дуьйцу иза. ХӀай ФатӀима, элира боху Делан элчано шен йоӀе ПетӀамате, Жабраил-малика хӀора шарахь цкъа Къуръан диц ца далийта, карладаккха дахара шена, кху шарахь шозза деана и шена, шайн Ӏожалла герга еана хилар бен кхин бахьана ца го хьуна шена цуьнгахь аьлла, и элира боху. ТӀаккха йилхина дӀаяхара ша аьлла ФатӀимас. Пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, тӀаккха аьлла: «ХӀай ФатӀима, суна хаьа, со велча бусалба нехан зударшха уггаре балехь хинъерг хьо ю. Цу зударшал собар кӀезиг дерг ма хилалахь», аьлла. «ХӀай сан йоӀ, собаре хилалахь, хьайна АллахӀера мела хиларе сатесна хилалахь», аьлла. ТӀаккха ФатӀима елха а йоьлхуш, ша ала а олуш, чуьра араелира боху. «Хьан кхалхар а лалайна, Делега сайна ял хиларе сатосур ду хьуна ас, хӀай АллахӀан элча». Ӏаишатас дуьйцу, Далла дукха везнарг, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхелхинчу оршот дийнахь, ша кхалхале хьалха бусалба нах Ӏуьйра ламаз деш а болуш, маьждигана чу йолуш йолчу Ӏаишатан неӀаран дуьхьалара хӀума дӀа а яьккхина, неӀар сагӀана тӀе дӀа а хӀоьттина, асхьабашка бӀаьрг тоха хӀоьттира Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаишатан хӀусам чухула. Асхьабашна Делан элча шаьш долччу чу ваьллай, неӀара лаьтташ хилар гинчу хенахь, шаьш дечу ламазах боха герга бахара уьш, АллахӀан элча меттаварна самукъадалар бахьана долуш. Имам лаьтташ волу Абу Бакрана хиира, цара деш долу харш хиш Делан элча гарна бен деш ца хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь шена и чуваьлла хилларг пайхамар вуй ма-хиънехь, и пайхамар имамаллина хьалха дӀахӀоттийтархьама, имам волчуьра тӀехьа вала, цуьнан ойла кхоллаеллачу хенахь Абу-Бакре, пайхамар хьалха хӀоттийта тӀехьа вала гӀерташ хилла иза, пайхамара цуьнга хиташ йира, хьайн меттехь Ӏад Ӏе аьлла. Далла дукха везна Мухьаммад пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, вела къежна. Ламаза тӀехь церан сурт шена хаза гар бахьана долуш, элча шен асхьабашка Ӏадика еш бӀаьрг тоха лууш санна хиллера. Цо шен асхьабашка тоьхна тӀаьххьара бӀаьрг хилира и хьажар. НеӀаран дуьхьалара хӀума дуьхьала а тесна, Ӏайшатан хӀусаме вирзира и. Цхьанне а ца хууш, Далла дукха везначунна Ӏумар чекхъяла бӀаьрганегӀарш духхал бен хан йисина ца хилар. Далла дукха везнарг шен асхьабашка бӀаьрг тоьхначул тӀаьхьа шен хӀусаме вирзира, амма хӀусамехь схьакхаьчна Ӏаш са оьцуш малик карийра цунна. Ӏожалла герга еана хилла цунна. Ӏумар чекхъяьлла хилла АллахӀий, элчаний. Далла дукха везначу оцу Мухьаммадан уггаре сийлахь долу дахар чекхдаларе дирзина хилла. АллахӀа тоьхна хан дӀаяьлла хилла цуьнга. Са оьцу малик улле доьду, лаьтта букъа тӀехь уггаре а цӀений, уггаре а хаза са дӀаэца, уггар сийлахь са дӀаэца тӀедоьду и. Са оьцу малик тӀедоьду уггар дика сийне мохь олуш: «Схьадала, хӀай уггаре сийлахь са, хьай АллахӀ хьайна гечдина а долуш, хьай АллахӀ хьайна реза а волуш, оьгӀазе а воцуш. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي». ХӀай паргӀат са, хьан Деле дерза хьо, хьо реза долуш, и хьайна реза а волуш. Сан лайшна юкъа а гӀо хьо, сан ялсамане чу а гӀо хьо. Схьадала доьлла Далла дукха везначунна са. Ӏайшатас, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцу: Мухьаммад пайхамар сан карахь кхелхира, цо шен пӀелг стигалане хьала а айбина, олуш хезира шена: «АллахӀе верза лаьа, АллахӀе верза лаьа, АллахӀе верза лаьа», – аьлла кхузза. ТӀаккха Ӏайшатана хиира Дала цунна харжам кховдийна хилар. ХӀунда аьлча Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул а хьалха и дийцина хилла дела. ХӀай бусалбанаш, иштта дирзина-кх Далла дукха везна волчу оцу Мухьаммад пайхамаран са ша кхоьллинчуьнга, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу паччахьега, везий сийлахь а волчу АллахӀан ялсамане, даиман лаьттина долчу ниӀматашка а, абадаллалц лаьттина йолчу хӀусамашка а. Велла-кх АллахӀан элча, велла-кх АллахӀан дукха везнарг, велла-кх берриге пайхамарийн имам, велла-кх цӀеначеран имам, велла Делах кхийринчеран имам, велла-кх Ӏаламийн эла, велла-кх элчанийн эла. Ӏайшата меттах хьаьжча, цуьнан куьг, элчанан куьг малделла охьадахара, тӀаккха хиира цунна цунна кхалхар. Елхар а деш, ара иккхина дӀаедира боху Ӏайшат, ара ма-елли, Ӏумар тӀе нисвелира цунна. Ӏумарна а хиира цхьа хӀума хиллай. Хиъна цунна АллахӀан элча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, кхелхинай. Амма иштта делахь а, цо и бакъдеш ца хилла. Цо и бакъ ца до, и бакъ ца до цунна хьекъало. И долуш дерг тӀе а ца оьцу цунна хьекъало. Чуьра араваьлла и. Цу нахана юкъе ваьлла и, цу сийсош йолчу тобанашна юкъахь шен шаьлта хьала а яьккхина, белхуш а, маьхьарий детташ лаьтташ болчу тобанашка юккъе дӀа а хӀоьттина, шаьлта хьала а йоккхуш, Ӏумарс олу: «АллахӀан цӀарца чӀагӀо ма я ша, АллахӀан элча ву велла бохуш мунафикъаш бу, юха АллахӀах дуй ма бу ас, Делан элча велла ма вац, шен сийлахь везачу Делаца цхьаьна къамел дан вахана ма ву иза». Ӏимран кӀант Муса-пайхамар шен халкъана юкъара 40 дийнахь дӀа а ваьлла, шен Делаца къамел дан вахана ма-хиллара. Цул а тӀаьхьа и ма веана вуха, Делан элча велла ма вац, вуха схьавогӀур волуш ма ву иза. И велла бохучу стегарийн когаш а, куьйгаш кху шаьлтанна тӀера дӀатуьйсуьйтур ма ду ша аьлла. Ӏумар бин ал-ХаттӀаб мохь оллуш, воьлхуш хьийзаш хилла. Аби ТӀалибан кӀантана Ӏелина Делан элчан кхалхар хаам дӀакхаьчначу хенахь, цуьнан шина кого энаш а лаьцна, лаьтта тӀе охьахиъна, гӀатта а ца луш. Ӏаффан кӀант Ӏусманан и дӀахезачу хенахь, цуьнан мотт толкх бисна. ДӀавуьгуш хилла цара Ӏусман бин Ӏаффан, схьаволлуш хилла цара и, вистхилар доцуш. Воьдуш а, вогӀуш а хилла иза, амма къамелах цхьа а дош алалуш ца хилла цуьнга. Дерриге Ӏалам акъдаьлла хилла, акъдаьлла хилла иза кхалхарна, берриге нах инзаре баьхна хилла цо. Делан элчан асхьабаш тамашийна цецбаьхна хиллера цу хӀоьттинчу хьело. АллахӀа шегара гӀоьнца чӀагӀвина волу Абу-Бакар, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ӏуьйранна вухавеана. Ӏуьйранна вухавеана и элчан хӀусам йолче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оршот дийнахь Делан элча неӀаре а ваьлла, шайга хьаьжча, и гӀолехь а хеттина шена хӀусаме ваха, элчанегара пурба даьхна хиллера цо. Элчано, Аллахьера къинхетам, маршо хуьлда цунна, вахана ван пурба делла вахана хиллера и. Цунна кхалхар хезча, Далла дукха везначунна хӀусаме юхане схьавеана и. Ӏаишатан хӀусаме схьакхаьчна и, берриге нах маьхьарца а болуш, цу тобанашна юкъахь мохь хьоькхуш лаьтташ Ӏумар бин ал-Хаттаб волуш, Ӏусман бин Ӏаффан вистхуьлуш а, къамел деш воцуш, Ӏела лаьтта тӀе охьаоьжна, шен шина ков тӀе хьала ца гӀатталуш волуш, Абу-Бакр Сиддикъ цхьанний хӀумане дӀа са а ца хьожуш, кхелхина волу пайхамар волче чу волу. Абу-Бакр, тахана Далла дукха везначун дегӀан чалхана тӀехӀотта чу вогӀуш ву хьо, ткъа селхана халкъан эли а, бакъонан да верг волче вогӀуш вара хьо. Абу-Бакаран элчан дегӀан чалх лаьтташ хӀусам чохь Ӏуьллуш гира. Цуьнан юьхьан тӀера тесна хӀума дӀа а яьккхина, Далла дукха везначунна хьалха шен голашна охьа а лахвелла, цуьнан шина бӀаьрган юккъе барт а баьккхина, вилхина дӀавахара Абу-Бакр Сиддикъ. Циггахь аьлла цо: «Ва Делан элча, ма хаза ву-кх хьо, ма хаза ву-кх хьо, хӀай Делан элча, хьо дийна волчу хенахь чӀогӀа хаза ву хьо, хьо кхелхинчу хенахь чӀогӀа хаза ву-кх хьо», — аьлла. Аллахьа хьайна язйина Ӏожалла Ӏойши-кх ахь, юха а вилхина, кхин а велхар сов долуш, вилхина дӀавахара боху Абу-Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха элира цо: «Суна дукха везнарг, хьуна велхаран цхьа а доккха хӀума доцуш, оццул сий долуш стаг вара хьо». Аллахь шегара гӀоьнца, тӀаккха цул тӀаьхьа цунна велха а вилхина, цунна юьхь тӀе барт баьккхина, юьхь тӀера хӀума тӀе а тесна, тӀаккха Аллахьа шегара гӀоьнца чӀагӀвина волу Абу-Бакр аравелира боху. Араваьлла Абу-Бакр, Ӏумар бин Хаттаб мохь хьоькхуш волуш арахь. ТӀаккха аьлла Абу-Бакрс: «Лар тӀе вола, хӀай Ӏумар, нийсонна тӀе вола, бакъонах ма доха хӀай нах», — аьлла мохь тоьхна цо. Амма Ӏумар Ӏаш ца хилла къамел данза. Ӏумар воьлхучуьра соцуш ца хилла, Мухьаммад велла аьллачунна тӀера корта дӀатосур ма бу ша кху шен туьрца бохуш. Нахана гина, нахана гина тӀаккха Абу-Бакр Сиддикъ къамел дан лууш. ТӀаккха шайна Абу-Бакр Сиддикъ къамел дан лууш гича, Ӏумаран гонахьара дӀа а бевлла, Абу-Бакарн гонах гулбелла уьш. Абу-Бакарна, Дела реза хила цунна, дӀахӀоьттина доккха а, деза а долу бакъдерг кхайкхор. «ХӀай нах, — аьлла цо, — шу Мухьаммадан Ӏибадат деш хиллехь, Мухьаммад велла шуна. Шуха Аллахьан Ӏибадат деш волчун Аллахь дийна а лийр воцуш ву шуна». Цул тӀаьхьа сийлахь везачу Аллахьан дешнаш дешна цо: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Али Ӏимран чохь 144-гӀа аят ду и. Цуьнан маьӀна ду: Мухьаммад элча ву шуна, цул а хьалха элчанаш хилла а волуш, и велча я и вийча шайн хьалхалера керстаналле юхадоьрзур ду шу, юхавирзинчу Аллахьан дан цхьа а зен дац шуна, Аллахьа диканца бекхам бийр бу шуна, шуха шена шукур деш болчарна аьлла. Абу ХӀурайратас дуьйцу, наха и аят Абу Бакрегара схьаийцира, цо и дешчу хенахь. Цу дийнахь чул а хьалха шайна хезна доцуш санна, шайна цу дийнахь чул а хьалха и аят доьссина хилар хууш доцуш санна хьаийцира цара и аят. Берриг нах и аят юх-юха деша а доьшуш дӀахӀиттира, цунах цец а буьйлуш: «Вай, иштта аят дара Къуръан чохь, элча кхелхар ву», — аьлла, бохуш цец а буьйлуш деша хӀиттира уьш боху. Царех хӀора цигара дӀасаваха вуьйлура, хӀораммо Аллахьан дешнаш а доьшуш, Мухьаммад элча бен вац. Цул а хьалха элчанаш дӀабахана а волуш, и велча я вийча шайн хьалхалерчу керстаналле юхадоьрзур ду шу, юхавирзинчу Аллахьан дан цхьа а зен дац шуна, Аллахьа диканца бекхам бийр бу шена шукур деш болчарна, бохуш долу и сурат а доьшуш, цунна ойла а еш, массеран ойланаш дӀаяьхьнера боху цу сурато. Иштта дӀасабаха буьйлура боху уьш. Ӏумар бин Хаттабас дуьйцу тӀаккха: и аят сайна хаза а хезна, сайна Аллахьан элча билггал кхелхина хилар хиъначу хенахь охьавуьйжира ша. Сан дегӀ лаьцна шина кога тӀе ца хӀотталуш виснера ша, тӀаккха хиира шена Аллахьан элча билггал кхалхар. Далла дукхавезначунна марчо хьарчийна цара, лийча а вина цара. Лийчочу хенахь цхьаболчу асхьабаша аьлла: «ТӀера духар дӀа а даьккхина лийчо веза иза», — аьлла. Вукхара аьлла: «ХӀан-хӀа, шен духар тӀаьхьа дуьтуш лийчо веза», — аьлла. ТӀаккха мохь тухуш хезна царна стигалара вахьа. Дерриге а бусалбанех сирачу жайнашкахь дуьйцуш ма-хиллара, мохь тухуш хезна царна, АллахӀан элча шен духар тӀехь долуш леташ ве аьлла. АллахӀан элчанна тӀера цкъа а дӀа ма даккхалаш духар аьлла. ТӀаккха Далла дукха везнарг, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлийла цунна, и Делан элча шен духар тӀехь а долуш лийчийна цара. Цунна тӀе хи а дуттуш, Ӏелас лийчош хилла и, цуьнан духар тӀехула хуьла, Ӏелин куьг Далла дукха везначун дегӀах хьакхалуш а доцуш. Лийчийна и, марчо а хьарчийна цунна, и чохь веллачу хӀусамехь дӀа а воьллина и. Ӏаишатан, АллахӀ реза хуьлда цунна, хӀусамехь дӀавоьллина и, ма доккха сий а, ларам бу-кх Ӏаишатан хилларг, Далла дукха везна волу и Мухьаммад-пайхамар шен хӀусам чохь дӀавоьллар. ДӀавоьллина Далла дукха везнарг. Малайкаша а дӀавоьллина и, асхьабаша а дӀавоьллина и, цунна уллера гергарчу наха а буса докъа ламаз а дина. Буса кошан чу а виллина цара, Далла дукха везначун, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, дегӀан тӀе латта хьакхуш, баьхний а, белий а гӀовгӀанаш хезча, маьхьарий девлира боху пайхамарий, зударший. Мадинат-гӀалахь цунна тӀе латта хьокхуш иза белий йолуш йолу и гӀовгӀа хезчу хенахь, оцу Мадинатахь белхаран гӀовгӀа юхане дӀахӀоьттира боху и дуьххьара кхелхинчу хенахь санна. ФатӀима елха юьйлира, ша ала олуш: «ХӀай сан да, хӀай сан да, хӀай сан да», – аьлла. «Хьайга кхайкхинчу хьайн Далла жоп делла волу сан да, хьайн Ӏожалла герга яра Жабраил-малико кхайкхийна волу сан да, хьайн верза меттиг Фирдовс ялсамане йолу сан да». ТӀаккха дӀахьаьжча, иштта шен ден дикаллаш хьахош а, гӀайгӀане хилла а йолуш, дӀахьаьжча, неӀаран чу ваьлла Анас гира цунна. Дела реза хуьлда цу Анасина, Анас гира цунна. Анасега хьаьжира и, елха а йоьлхуш. ТӀаккха элира цо цу Анасе: «ХӀай Анас, АллахӀан элчан сий долчу дегӀа тӀе латта хьакхадерза шу, латта тӀехьаькхначу юкъахь Анас хилла Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьххьара ламазан хан кхаьчна, пайхамар тӀехь дуьххьара ламаз тӀехӀоьттина, Билалас, АллахӀ реза хуьлда цунна, азан деш хилла тӀаккха: «أشهد أن